Ayan na, looking na sila. Okay na namatay ako. Oy, heal on front guys, heal on front. Already, walk in nyo guys, walk in nyo ha, walk in nyo. Walk in nyo guys. Ready engage tayo sa front, 3, 2, 1, dito sa takran. Nice, oh, spread out. Push nyo pare, brawl nyo, pre, push nyo. Pero ready defensive pa rin pre ha. Puta naglalag ako. Lag. So. Okay, Lalag. defensive guys ha. Oh. Lalag kayo? Pare sa Sayang tuloy, 1M. Okay, ito lang ha pre ha. Dito sa isa. Looking sila sa ano pare ha. Looking sila sa... Okay. Sige sila sa'yo ba? Hindi siya natin to pre ha. Hindi siya natin Okay, to ha. copy. Dip. 3, 2, 1. Dito sa takram. Nice. Brawl. Biga. Brawl nyo, naglalag. Okay, brawl nyo pre. Push nyo guys. Push nyo. Rep, wala bu. Sige lang. Push nyo guys. Find the crown. Sige, brawl. Ready gigapat niya pre ha, Ayan na, engage. Oh, kaya naman, walking nyo. Okay, dito na. Walking nyo guys, walking nyo. Dito na, sige, nasa loob tayo. 3, 2, 1, dito sa takram. Nice. Walking nyo, push nyo guys, punitin nyo pare, punitin nyo, G, walking nyo, pero ready defensive pare ha. Ready defensive. Okay. Ayan na. Ayun Okay, naman. walking nyo ulit pare. Sige, sustain. Par, kaya na to, AY. Kaya. Find the Okay, crown, 2 guys. seconds. Find the crown. On me. North. 3, 2, Huwag 1. mo mag-call. Drop me now. Dahil wag ka mag-call. Lagi. 3. Okay, brawl nyo. Sana, sustain nyo na. Okay, spread out muna. Spread out, guys. Spread out and brawl. Guys. Okay. Nice. Delete tayo ng cloth sa north. Find the north. Find north, guys. Find north. 3. Ito ha, north ha. Gigapat nyo pare ha. 2. Ito na lang. South. 2, 1. Dito sa takram. Bukang na ba't GNA? Ay hindi, GNA ng kalaban. Sige bro nyo, spread out lang pare. Spread out lang pare. Spread and brawl lang. Sige lang, West side. spread and brawl lang. Push nyo ng east pre. West. Sa chok. 3. Sa chok ha. CT. 2. Ay putang ina. Sige lang. 2, 1. Counterin din tayo. 2. Dito sa takram. Nasaan yung DPS niya pare? Nasaan na? Oh, spread out. Spread lang. Gigapat nyo pare ah. Gigapat nyo pare ah. Ayan na. Oh, pick lang. Yan na, ready gigapat nyo pare ah. Yan na. Okay, defensive ah. Defensive nyo lang pare. Yeah, delete tayo sa west. Sa west. 3, 2, 1. Dito sa takram. Sige lang, sa crown lang. Sige, brawl nyo lang. Brawl lang. Spread out lang, pre. Spread out pare. Spread. Ayan na. Engaging na. Oh, dito pre, heal nyo yung front pre. Heal nyo yung crown. Ready engage tayo pre. 7 seconds engage ha. Copy. Ito mamamatay na pare. Copy, Yung pre. mamamatay na. Kita ko na, par. 2. Ito mga pre ah. 1. Ito pre, sa east. 2, 1. Dito sa takram. Nice. Patayin nyo. O, brawl nyo lang yung west pre. Brawl nyo lang. Gigapat pare. Gigapat nyo. Ano lang yan pre. Patayin nyo yung mamamatay pre oh. Mamamatay na to pre. Patayin nyo yan pre oh. Oh, yan ah. Target natin yung pare ah. Spread out lang ah. Pare. Target natin yung east out. 6 seconds ako, pre. 3 seconds. 3, 3 seconds din ako, par. 1. Dito sa takram. Okay, par. Nice. Kuha ko. Spread lang ha. Ayan ha, engaging. Hindi lang, spread lang. Brawl nyo lang para east. Yung west, papatayin nyo na to pre. Mamamatay na yung west. Mamamatay na yung Sinigarino.
Negarino ha, Negarino, hindi siya natin ha, pre ha. 4 Pare, 8 seconds, seconds pare. tayo, para. 4 seconds, east, Copy. east, 3, Copy, tol. 2, 1, dito sa, oh, no, Wait lang, tol. putang ina. Eto na, tol. Kaya ko kunin. Dito sa Kaya ko Dakran, kunin. guys. Crown. Spread out lang, pare. Spread out lang, pre. Spread lang. Huwag kang mamatay. Yay, sustain nyo lang. Ready, look tayo sa east ulit, pre, east on 3, 2, no, after nyan. Ito yan, takrown ha. 4 seconds, pre. Dito sa takrown, nice. Spread lang, pare. Spread. O, come east nga muna, pre. Walk east tayo. Down the hill. Sige lang, pre. Hold nyo lang, depth lang. Okay, ano lang, pre, ha. Defensive kayo. Nice, defensive. Sige lang, pre. Sige lang, Is lang, guys. Gago, walang buhay. Walang heal. Wala. Hindi, pare. Ano na? Siguro mo na Mag-hold tayo. Come lang. Over tayo, pre. Regroup muna tayo. Regroup. Guys, nasan yung DPS? Hindi na nagsasabay, guys. Pag nagka-countdown na yung caller, huwag nyo nang i-GT. Huwag yun na EGA, guys. Countdown na ako. Nakadrop din ako Wala, mabubuhan mo. Sino ba GA natin? Regroup muna. Regroup muna dito, regroup. Mount up and regroup, pre. Kaya naman natin yun, guys, eh. Mount up and regroup muna sa base. Regroup muna sa base. Sure kill lang, pre, kaya eh. Nakakapatay naman tayo eh. Naubusan ng mana. Ay, na-first. Na-engage mo na lang yan pag nag-shield sila. Tara. May fake yun, guys, ah. Makikita nyo naman yung fake eh. Right first, mag-engage, i-engage mo yung target na unrep. Nagsasabi naman ako, i-engagean ko pre sa east eh. Hold mo Pagka agad. sinabi kong east, pare, punta na kayo sa east. Game. Kaya, pre. Pwesto ka na agad para sa ma-interrupt. Depth tank, pare, hold nyo na ha. Baka mag-engage eh. Wait lang. Okay. Spread out nyo, pare ha. Spread nyo. Yung brawlers, pare, yung longbow. Ayan ha. Defensive. Defensive ng front, pare. Defensive lang. O, walking nyo, pare. Walking nyo. Deep. Walking tayo. Papili tayo sa east. Sa north. Sa west. 3. Hindi, sa south. 2. 1. Dito sa crown. Nice. O, brawl. Brawl nyo, pare. Brawl nyo lang, pre. Brawl nyo lang, pare. Brawl nyo. O, spread out. Naka-sustain sila, pre. Sige lang, spread out. Spread. Galing, Wait ka rin, akit ka. Huwag ka dyan. Bubrol ka na. Spread at ng pre, northwest ha. Spread at northwest, pare. Spread at northwest. Ready git sa south. 3. Oh, no. 2. Sa south, pre ha. 1. Dito sa crown. Nice. Delete. Oh, then spread. Brawl. Sige lang, spread and brawl. Patayin nyo na yung mamamatay, pare. Nice. Patayin nyo na rin to. Patayin nyo na rin yung mamamatay. Going May west crown. sila, pre. Ayan, pare, spread lang Okay na, muna ha. pre. Sige, patayin nyo lang, pre. 2. Ito, pare, oh. 1. Dito sa Sabi, crown. tol. 2 seconds, tol. Cool Pakihold. down. Ito na, tol. Nice. Hindi, brawl nyo lang, pre. Brawl nyo ng west, pre. Northwest. Brawl nyo lang northwest, pare. Brawl nyo lang ng northwest, pare. Brawl nyo lang, pre. Mamamatay na, pre, oh. Sige, brawl nyo. Sige, brawl nyo Run lang, over pare. na to, rep. Oh, pre. Kaya nga, pare. Run over yan, pre. Run over. Sige, brawl nyo hanggang dulo, pare. Brawl nyo hanggang dulo, pare. Brawl nyo hanggang dulo. Sige, huwag nyo pag-regroupin, pre. Patayin nyo lahat, pre. Oh, wala na. Back na kayo. Pre, yun lang, Talagang bro. leader nyo. Lang, Nice pare. heal, guys. Nice heal. Just engage lang, pare. Pipili lang tayo engage yan, pre. O, tayo naman mag-spread dito, pare. Hayaan nyo sila sa chok. Gising. Gising lang, Ebony.
O, sinaka. Oh, sige po. O, si break na ako. Tayo naman mag-spread, pre. Sila na mapakyatin niya. Sila naman paakyatin nyo, pre. Kaya nyo lang, pre. Chris and W's nga, yung fire stop, pre, mag-W5 ka, pare. Meki, mag-W5 ka. Huwag kang mag-firewall, W5 ka. Tapos W yung sa malayo. Yan. W5 ka. Bato-bato lang, pre. Bato-bato lang. Dito ka, may rin oh. Ayun na, looking. Defensive. Oh, walk in kayo, pare. Kayo naman mag-walk in, pare. Walking nyo, north, pare. Walking nyo north. Look tayo, on 3, sa north, 2, 1. Dito sa the ground. Patay nyo yan. Nice, delete. Oh, spread out north. Upstairs. Pre, spread nyo sa north. Pare. Gago. Sige lang po. Nakita mo na. Tatak ako na. Sige lang. Oh. North lang muna, pre. Patay nyo lang muna. North lang muna. North. Pare, north. Wala ba north? Hindi nyo alam north. 4 seconds engage tayo. 4 seconds lang. 3. Ito na. 2. 1. Dito sa the ground. Delete nyo. Oh, spread out. Pare. Wala nang defensive. Oh, dun tayo nung back mo na. Balik mo na east. Hindi, back nyo lang sa east. Back nyo sa east, pare. Yung gigapats, pare, ha. Wala kayong gigapats doon, pare. Ha? Naubos par, naubos. Overthrow. Gagi, tagal ng pahinga nun. Okay, back. Regroup tayo. Regroup. Heal nyo yung nakikitira, pare, oh. Heal nyo si ano, pare, oh. Ayun. Ayun o, patay natin itong nasa loob. Back. Back lang muna. Regroup. Kaya natin, pare. Anong nangyari sa inyo lang, guys? Sabi ko na, na-overpull niyo yung west, pre. Nag-call ako ng north, ah. May tatlong hold. Madami nag-hold sa west. Hindi, pre. Ang tagal ko naman dun, eh. Ang tagal ko kinol. Red play par. Or sige. Wait lang, regroup, pare. Mayroon pa tayong green dun, oh. Asan yung Hellion Hood nyo, pare? Asan yung mga Hellion Hood na sinabi ko, pre? Drop nyo lang dun sa ano, pre? Sa mga DPS nila yan, pre. Drop nyo lang sa DPS. Okay, tara. Mali ako dun, pinasok ko. Tara. Dito tayo sa taas. Dito, ah. Pop, nag-i-opposite kayo, pare, ah. Kumakalat kayo, ah. Jebrol nyo lang, pare. Mag-defensive. Ready dip tayo, pre, ah. Ready dip west. Dip west, pare. Dip west on 3. Come. Find the crown, come. Defensive, ah. Oh, no, fake yan, ah. Dip west tayo, pre. 3, 2, 1. Dip west sa the crown. Dip west. Nice. Delete. Oh, spread lang, pare. Spread na kayo. Pakilapag yung Hellion Hood, defensive. Hellion Hood, defensive. Yan. Spread out lang muna, pare. Spread up nyo muna, pare. Spread lang, ha, pare, ha. Looking yan. Spread out. 9 seconds pa tayo. Ready ulit tayo, pare. Ha. Panday. Engage siya na, panday. Kahit saan. Okay, pare. 15 seconds ako, pre. 15 Oh, seconds. sige. Ayan na. Oh, fake lang. On 3. Ito lang, sa west. 2, 1. Dito sa background, sa west. Oh, spread. Nice. Ready ako sa second engage mo, pre. Sige, pare, sige. Nice defensive. Brawl lang, pare. Brawl lang sa south, pare. Brawl sa south lang, pare. Pakidrop lang yung Hellion Hood na tama, pare. Brawl lang sa south, pare. Find the crown na, pare. Find the crown. Ready, engage tayo sa mid. 3, 2, 1. Dito sa the crown. Oh, wala. Ready rep ah. Defensive. Oh, mamatay kampe. Defensive. Defensive lang sa crown, pare. Heal nyo yung crown. Ready kayo? Ready kayo, pare? Spread lang, pare. Heal nyo si Mr. Mike. Ready 10 ba kayo? seconds sa akin. Sige lang, pare. Sige. Hold muna ako, hold.
O, spread out lang muna, pre. Didelete tayo sa south, pare, Didelete tayo sa south, 2 Ito, seconds pare. Up, no. Ito na lang sa Ready na gitna. ako, Up, defensive. 3, ito na lang, 2, 1. Deepest at the crown, pare. Deepest at the crown. Sige, sa crown. Sige, sa crown lang. O, brawl nyo mamamatay, pare. Brawl nyo to mamamatay. May mark. Ito yung healer, Sige lang, spread lang muna, pare. Spread lang muna. Oh, mamamatay ka, Meki, Heal nyo, Meki, pare, heal nyo. Heal nyo si Meki, pare. Formation. Defensive lang, pare, Come west nga, pre. Come west. Come west nga muna, pare. Come west. Everyone come west. Everyone come west. Come west is spread. Spread sa west. Spread sa west, pare. Engaging yan, pare. Spread lang sa west, pare. Engaging yan. Ready, engage tayo sa deep. To west. 3, 2, 1. Deep sa the crown, pare. Sabayan nyo. Okay, spread. Brawl north. Brawl nyo lang mamamatay, pre, Brawl nyo lang mamamatay, may crown, may ano, pare. Brawl nyo lang, pre. Brawl nyo lang. Sige, pre. Nagdidip sila sa ano, pre. Brawl nyo lang. Ready, find the crown sa west, pre. Find the crown sa west. Pare, hindi dyan kayo sa chok, Off, defensive. Ready Nice na ako, defensive. pre, Then walk in, pare. Walk nyo sa dulo, pre. Didip tayo. Walk tayo sa dulo, Okay pare. na to, Walk nyo pare. sa dulo, pare. 3, dulo, pare. 2, 1. Dito sa crown. Patayin nyo sa crown, pare. Sa crown. Oh, spread. Come out southeast, pare. Come out southeast, pare. Upstairs. Come out southeast, pare. Come out, pare. Come out southeast. Come out southeast, pare. Naka-ready kayo dyan, Maka-clap kayo dyan, pare, Ready, engage tayo, pare. 4 seconds, In 4 Ready, seconds pare. sa north tayo, sa north. Copy. Look at the north. Find the crown. 3, 2, 1. Dito sa crown. Nice. Delete nyo, pare. Delete nyo. Okay, spread out, pare. Looking sila. Okay, spread out. Pare, yung mercenaries nyo, pare, gamitin nyo. Sige lang, spread lang. Find the crown, pare, pre. Brawl nyo sa gitna, sa crown. Brawl nyo yung, pare, sa crown lang. Spread sa crown. Sige, brawl nyo. 8 seconds engage tayo sa, pre. 8 seconds engage agad tayo sa crown, 5 pare. Engage seconds, nyo agad pare, sa crown, pare, 3, Lapit na. 2, 1. Dito sa crown. Putang ina, GA na naman. Sino nag-GA nun? Spread nga, pare, spread. Come southeast, pre, Come southeast. Spread southeast, pre, Spread southeast, pare. Spread southeast. Ito, ingit tayo sa gitna, Wala pare. nang Ingit tayo engage, sa gitna. 5 3, seconds pare. 5 seconds pa. Ready na ako, tol. Oh. Ready. Ito na. 2, find the crown. 1, dito sa crown, pare. Nasaan na? Itong inang. Spread lang southeast, pare. Spread southeast, pare. Down the stairs. Pagdiin nyo yung kasama nyo, pare. Down the stairs, pare. Southeast, down the stairs. Pare. Southeast, down the stairs. Sunduin nyo lang. Stop nyo lang depth tank. Off, Ay, gago. Umiikot sila. Yan na, pare. Yan. Umiikot sila, pare, Ready pare. pre. Sige, medyo na-stop po, pre. Sige, na-stop. Kaya masosustain ka pre. Kaya pa Okay yan, na. sige, sustain. Ready na ako pre. Wala tayong DPS pa, pre, Wala pa tayong Copy DPS. pre. Wait na lang kita. Ready engage tayo. Ready. Ready, 3, pare. wala tayo. 2, 1. Dito tayo. DPS na. Nice. Ayun lang, sinasabayan tayo. Sige lang. Gigapats nyo, pare, Nakakalimutan nyo ng gigapats nyo. Come, balik kayo, pare. Balik kayo sa base, pre. Balik nyo sa base, pre. Balik nyo sa base. Sige, balik nyo sa base, pare. Heal nyo yung front, pare. Heal nyo yung front, pare. Heal nyo yung front, pare. Heal nyo yung front. Sige, heal nyo yung front, pare. Heal yung front. Ready, engage tayo sa stairs, pare, Off, defensive. Sige, heal lang. Ready, counter engage tayo. 3, 2, 1. DPS now. Bak!